Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, къадим девирдилай, дегь заманайрилай инихъ лезги халкьдин рикӀ алай, къаршиламишзавай Яран сувар алукьдалди аламай сад лап куьруь вахт я. Къе чна аниз гьихьтин гьазурвилер акунва, вуч цӀийивилер жедайвал я цӀинин йисуз, жаваб гун патал чи студиядиз райондин культурадин управленидин начальник Бабаханов Майрудин Бабахановичаз теклифнава. Квез салам алейк, Майрудин муаллим. И сувар чаз чизва гьар йисуз чна хъсан тухун ийизвайди я, гьам чи центральный каналрайни къалурнава, гьам чи республикадин каналрайни къалурнава. И кардиз заз чиз цӀинин йисузни куь гьазурвал акунва. Вуч цӀийивилер ава, гьихьтин дегишвилер ава? ЦӀинин йисуз дугъриданни и къадим чи халкьдин, агъзур йисарал чи халкьди кьиле тухузвай сувариз чун гьазур хьанва хъсандиз. Чна са шумуд и ана чи райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз оргкомитет туькӀуьрна, гьадан са шумуд заседание хьана. Гьанал чна веревирд авуна месэлаяр гьазур хьунин. И сувар чна цӀи абурай тухудайвал тир 19 лагьай адаз, и числодиз, мартдиз, Москва шегьерда, гьанизни чи работникриз кьилди къачуртӀа, чи культурадин работник, лайихлу артист Умар Меликоваз теклифнавай ФНЛК-ди Москвада гьар йисуз тухузвай адаз, и нубатдин Яран сувариз. Ахпа Дербентда гьа 19 лагьай адаз числодиз, 19 лагьай мартдиз Дербентдани кьиле физвай чӀехи вири Дагъустандин сувар, вири районрай кӀватӀ хьана, майданар туькӀуьрна, чӀехидаказ кьиле тухудай ихьтин авай чарарни хтана, планар ава. Ва 22 лагьай адаз, и мартдиз, Махачкъала шегьердани гьахьтин сувар тухудайвал, чи вири лезги районрин майданар авуна, ихьтин кӀвалахарни, ибурузни чун вири гьазурзава. Ну, кьилинди яз за гайи лагьайтӀа жеда, гьар йисуз 21 лагьай мартдиз чи районда кьиле физвай тир и Яран сувар, цӀини чна гьабуруз гьазурвилер вири акуна, сувар жезва. Амма эхиримжи вахтара цӀи ихьтин кьетӀенвал яз, эхиримжи вахтара неинки са чи уьлкведа, гьакӀ вири дуьньяда коронавирус лугьудай ихьтин, амма азар акъатнава зибил. Гьам себеб яз чаз ихьтин теклифдин чарар хтана чи Министерство культурада, правительстводин распоряженияр, и инсанар гзаф кӀватӀ хьанвай, ихьтин суварар, ихьтин мярекатар кьиле тухун тавун паталди. Гьа и кар себеб яз гьа Москвада жезва, Махачкъалада жезва, Дербентда жезва Яран суварин и мярекатар, ибурни акъвазарна. Исятда чна къе, исятда и чи оргкомитетдин эхиримжи заседание глава администрациядин кабинетда тухвана ва чи райондани гьа оргкомитетдини гьа и чаз къалурнавай теклифрал амал авун яз, цӀинин йисуз чи райондани Яран сувар тухун тавун ихьтин меслят акуна. Има вучиз и кӀвалах жезва, им сифте ийизвай кӀвалах я, амма азар чкӀизвай азар, садакай масадак акатзавай азар я. Гьам маса ихьтин уьлквейра, Китайда кьуртӀа, Италияда кьуртӀа, Иранда кьуртӀа, Америкада кьуртӀа, инра гзаф чкӀанва и, амма уьзуьр. Гьа и уьлквейрин арада чи Урусатда ихьтин чӀехи хаталувал авач, чӀехи чкӀанвач, амма накьан йикъал гьалтайтӀа 110 кас тир начагъзавайди, ну, къенин рекъемар чаз гвач. Ну, ятӀани виридалай чӀехи ихьтин кӀвалах, виридалай важиблу кӀвалах и вилик пад кьун я, гьа адан чукӀуни. Гьа и мярекатар акъвазарни чи ана кьилди къачуртӀа Урусатда исятда чемпионат по футболу вири видра ибурай акъвазарнава, инсанар кӀватӀ жезва. Ну, дуьньяда кьур чемпионат Европы 21 лагьай йисал хутахнава. Ва ихьтин маса агалзава, вирида сергьятар агалзава. Яни алакъа тежедайвал начагъзавай инсанрик гьам чкӀин тийидайвал. Сувар, гьелбетда, суварар вири важиблу я. Иллаки чи халкьдиз виридалай кӀани сувар Яран сувар. Агъзур йисарал тухвайди я, мад чна умуд кутазва тухун хъийидайди. Амма алай вахтунда виридалай важиблу кӀвалах заз чиз сагъламвал я инсанрин. Вилик пад кьун я, начагъ тежедайвал. Чи Дагъустанда ахьтин абур авач, начагъзавай инсанар авач, ну ятӀани вилик пад кьун ихьтин хъсан кӀвалах яз. Нурдин Бабаханович, гьардаз вичин кӀвале ихтияр ава кьван, яни гьардаз вичин кӀвале, гьелбетда, гъвечӀи, ну, чаз хтанвай чарара гьана къалурнава, 50 касдилай виниз кӀватӀ жезвай чкайра кьиле тухудай акъвазарун ихтияр авач лагьана. Гьарда вичин кӀвале гьелбетда ам тухуда, къаршиламишда, ам чи халкьдин сувар я. Чна чун рахазвайди инал гзаф инсанар кӀватӀ хьана, вири райондин агьалияр кӀватӀ хьана, и районда къене тухузвай суварикай. ГьакӀ хьайила заз мад сеферда лугьуз кӀанзава, и кӀвалах ийизвайди я сагъламвал паталди чи инсанрин, чи халкьдин, гьа ам зибил, гьа азар чи халкьдин арада чи инсанрик акат тавун паталди, гьадан вилик пад кьун паталди. Мад заз лугьуз кӀанзава, заз чи вири районэгьлийриз, вири чи лезги жемятдиз и алукьзавай и чи виридалай рикӀ алай халкьдин сувар, Яран сувар мубаракрай. Чпин чандин мягькем сагъламвал хьуй, ам хьун чаз чи мурад я, агалкьунар хьун мурад я. Сагъвал хьайила суварар къенлай кьулухъни хъжедайди я. Къуй виридахъ виш йисан суварар къаршиламишдай гьахьтин сагъламвал хьуй. Чна гьа кӀвалахдик умудни кутазва. Сагърай, амин, я Аллагь. Чухсагъул.